subur yang bernama Tamanan. Tahukah kalian, dulu tempat itu bukan desa, bukan kota, melainkan sebuah taman ajaib yang lahir dari keberanian dan pengorbanan seorang pemuda. Nah, inilah kisahnya. Asal mula Tamanan, negeri dari taman yang hilang. Dahulu kala, sebelum Bondowoso berdiri, di selatan sana terbentang hutan yang lebat yang bernama Wana Basuki. Hutan itu dijaga oleh seorang tua bijaksana yang bernama Mbah Joyo, yang hidup sederhana di tengah pepohonan raksasa. Angin dari utara membawa kabar buruk. Akan datang manusia yang tamak, menebang pohon, merusak bumi. Guru, tenang saja. Selama aku hidup, hutan ini tidak akan tersentuh tangan-tangan serakah itu. Aku akan menjaganya seperti engkau menjaga ilmu dan kehidupan. Mbah Jaya tersenyum menepuk pundak murid kesayangannya itu. Ia tahu kelak Raden Basuki akan jadi pahlawan bagi tanah ini. Namun ketenangan itu tak berlangsung lama. Suatu hari datanglah tentara penjajah Belanda dengan cambuk dan senjata. Mereka ingin menjadikan hutan itu ladang kopi untuk tuan besar di Batavia. Tebang semua pohon, jadikan tempat ini ladang. Rakyat di sini hanya budak bagi kami. Jangan, itu sumber air kami. Hentikan, hutan ini kehidupan kami. Berhenti kalian, tanah ini bukan milik penjajah. Ini tanah leluhur kami. Pertempuran pun pecah. Trang, trang, trang. Suara pedang bersilang. Darah tumpah di tanah Wana Basuki. Namun sayang, Raden Basuki tertangkap dan disiksa tanpa ampun. Guru, rakyatku, jagalah hutan ini. Biarkan ia tumbuh menjadi taman kehidupan. Dan di bawah pohon beringin tua, Raden Basuki menghembuskan nafas terakhirnya. Rakyat pun menanam bunga di makamnya, hingga tempat itu berubah indah seperti taman surga. Beberapa hari kemudian, tiba-tiba dari makam Raden Basuki tumbuh bunga berwarna keemasan. Bunganya bersinar saat bulan purnama menyentuh kelopaknya. Lihat, tanaman di sekitar sini tumbuh subur. Air sungainya jernih kembali. Tempat ini seperti taman dari surga. Sejak saat itu, orang-orang menamai wilayah itu Tamanan,
yang berarti tempat penuh taman dan kehidupan. Waktu berjalan, hutan itu kini menjadi daerah yang ramai, makmur, dan dikenal dengan Tugu Basuki. Tugu yang menjadi simbol keberanian seorang pemuda yang mencintai alam dan rakyatnya. Dan hingga kini, rakyat Tamanan percaya bahwa semangat Raden Basuki hidup di setiap daun yang tumbuh, di setiap hembusan angin yang melewati sawah dan taman mereka. Jadi ingatlah, Tamanan bukan sekedar nama. Ia adalah warisan cinta, keberanian, dan keindahan alam. Mari kita jaga taman di hati kita agar tetap hijau, damai, dan penuh cinta seperti tanah Tamanan. Semoga kisah ini mengajarkan kalian untuk mencintai alam dan menghormati para pahlawan. Tepuk tangan.